Era consciente de que iba a haber una pequeña sorpresa por parte de Manuel Naranjo, pero pensaba que era pequeña y ha sido muy grande. Creo que todos estamos de acuerdo en que es el mejor ejemplo de cómo la música llena los pocos espacios que dejan las palabras. Muchas gracias, Manuel, por compartir esto tan hermoso con nosotros. Vamos a dar paso ahora al recital poético. Vamos a hacer subir a Francisco Javier González Ponce, que nació un 26 de noviembre de 1963 en una casa. Sí, era una casa porque, aunque ponía clínica en la puerta, mi madre decía que lo único que tenía de clínica era el cartel. Y allí una mujer primeriza paría 2 hijos, mellizos, pero la luna y el sol, la noche y el día, completamente diferentes el uno del otro. Y uno de ellos, el segundo, era Francisco Javier González Ponce, que desde niño pues ya mostró ser una persona. Yo no lo conocí de tan niño, pero sé mucho de él, claro. Siempre ha demostrado ser una persona con una sensibilidad extrema y que escondía, tenía por ahí cuadernos llenos de muchos poemas que él no sabía que yo le fisgoneaba y le leía a sus espaldas. Yo aprendí lo que significaba la palabra alegato, porque la primera vez lo leí de su puño y letra en una libreta que él tenía por ahí, de sus apuntes de Pou, y le escribió a Rita, que hoy sigue siendo quien inspira algunos de sus más hermosos poemas. Le escribió en uno de sus poemas una frase de: llegaste a mí como un alegato para seguir viviendo. Y yo dije: Dios mío de mi alma. Yo acababa de aprender a leer y tuve que leer eso, y claro, tardé mucho tiempo en saber lo que significaba, pero ese era y ese es el poeta Francisco Javier González Ponce, que a día de hoy, pues además de tener infinidad de publicaciones en el ámbito académico, porque es catedrático de griego en la Universidad de Sevilla y ha sido decano de la Facultad de Filología durante 8 años allí, y bueno, además de ejercer la docencia, la investigación, pues también escribe poemas, tiene 2 libros publicados, y recientemente con Nuevos Romancero Nuevo, que es el libro que presenta aquí hoy, ha ganado el premio de poesía, el premio SIAL de poesía. Bien, pues buenos días todavía, ¿no? Ya buenas tardes a todos. Muchas gracias por estar aquí, muchas gracias por haberme permitido este momento mágico de poder compartir con todos vosotros, y en especial con personas a las que son muy significativas para mí, este momento que realmente marca en mi corta trayectoria como poeta con libros un momento especial, un punto y aparte, podríamos decir. Después de los días que hemos tenido, la vida yo estoy muy agradecido a la vida, porque, aunque como veréis después, los poemas son quejosos, la mayoría de ellos, esto forma parte. Yo en realidad estoy muy agradecido porque la vida me ha regalado cosas espléndidas siempre, aparte de quien me acompaña, que me ha hecho, con una elegancia increíble, me ha hecho muy mayor, si os dais cuenta. Aparte de eso, pues están aquí personas que significan mucho para mí. Me acompaña Antonio González, al que conozco también desde esa época en la que yo escribía poemas que todos los he perdido. No sé, un día tendré que hacer una especie de arqueología poética porque no sé dónde andan. Lo conozco desde esa época mía de adolescente, es mi amigo, es mi hermano. Y después de un tiempo fue también, y es mi compadre, es padrino de uno de mis hijos. Y después de muchos años sin oírlo cantar, porque ya cuando yo lo oía cantar en sus años de juventud, era deslumbrante, cantaba muy bien. Él me dijo que había prácticamente dejado eso, pero me llamó ahora como un mes o algo así, y me dice: oye, estoy poniendo música a algunos de tus romances, ¿no? Entonces, claro, a mí aquello me sorprendió. Y empezó a poner excusas diciendo: bueno, tienes que perdonarme, yo ya no soy el que era, la vida pasa su factura, y me mintió con mucho cariño, ¿no? Vosotros vais a ver ahora que va a cantar 2 de esos romances, y vais a ver cómo es cierto lo que estoy diciendo y no lo que él dice. Además,
lo es cierto en la medida que prácticamente son ensayos. No ha cantado, creo que es la segunda vez que canta estos dos romances que vais a oír hoy, la segunda en público y la tercera o cuarta en privado, no más, ¿no? Y estoy, como digo, muy agradecido a Jerez. Jerez es un pueblo que yo está significando mucho en mi vida cada vez más. Después voy a dar algunas razones por las que digo esto. Muy agradecido a este Ateneo Siglo XXI, al Ayuntamiento de Jerez, que nos ha acogido en un sitio magnífico. Muy agradecido a la presencia de Cristine y de Amancio, que son dos regalos que la vida me hizo hace unos años, desde mi época de decano en la facultad. Recuerdo que lo conocí, creo que fue en el año 2014, en un concierto que dio en Carmona. Bueno, yo lo conocía desde toda mi vida, como vosotros, pero tuve el placer y ese magnetismo de poder acercarme a su persona, que en esos momentos uno no sabe si es un sueño o una realidad, ¿no? Después lo he ido conociendo como amigo y como persona que compartimos, digamos, momentos en la vida diaria, y veo que Cristine y Amancio son dos regalos grandes que Dios me ha hecho en estos últimos momentos, en estos momentos recientes de mi vida, y esperemos que podamos seguir compartiendo vida, poesía y experiencia durante todo el tiempo que podamos y que la vida nos regale. Y muy agradecido especialmente de verdad a vosotros, porque estáis aquí. Yo creo que yo he tenido ya muchos recitales, pero este creo que es el más numeroso. La poesía, desgraciadamente, ya mueve a muy pocas personas. Y traeros aquí después de que Jerez se ha puesto en el mapa en sentido negativo y de que somos famosos, en este país se es famoso por los problemas, más que nada. Es un país que es muy caimita en ese sentido, ¿no? Pero estáis aquí dando muestras de que la muerte no puede con el verso. No voy a insistir ya más en flamencólogo Miguel, que nos ha precedido, ha dicho unas palabras preciosas. Yo estoy emocionado, y además estar aquí en este lugar, que es un lugar emblemático de Jerez, del Cante Fondo, con esa estatua que nos preside a la puerta de una figura como fue Lola, con ese retrato que he visto ahí en esa pared pintado, y con todos los ecos que resuenan en este, que es uno de los dos pulmones del flamenco de Jerez, que es como decir el centro del mundo del flamenco. Yo aquí me siento de verdad un poco desubicado y casi tengo como una especie de culpabilidad por sea un pequeño sacrilegio. Me van ustedes a perdonar porque yo soy un poeta reciente, como dice María Dolores. Escribo desde prácticamente desde la infancia, como estoy seguro de que lo hacéis casi todos vosotros. Pero la poesía, en el fondo... voy a decir antes brevemente una cosa que me ha impresionado en la presentación, y es la belleza, ¿no? Hay quien dice que la belleza es la esperanza del mundo. Decía Dostoyevsky, la belleza salvará el mundo, ¿no? Y estamos viviendo momentos de fealdad, donde la belleza necesita ponerse en valor. Yo, con la edad, voy entendiendo que la verdadera belleza consiste sobre todo en la mirada fija de dos personas a sus ojos, al fondo de sus ojos. Yo he aprendido poco a poco a mirar a las personas tal y como son, a sus ojos, con la edad. Y lo que he visto es un inmenso valle de similitudes y una profunda semejanza que impiden ver quizás estos momentos que tenemos de turbulencia, de mirarse, de no saberse mirar, de no saberse entender, y de estas estridencias que estamos viviendo. La poesía es el principal aliado, porque la poesía es lo que nos hace personas, lo que nos une como personas. Es cuestión de saber tirar de ese pozo profundo que es el verso. Y eso todos somos poetas. Es cuestión de perder la vergüenza. Yo tuve vergüenza hasta 60 años. Yo publiqué mi primer volumen, mi primer libro con 59 años. No, con 60 años. Y sigo publicando. Tengo, como ha dicho la presentadora María Dolores, tengo actualmente publicado 2 poemarios, Poemas de la Distancia y Nuevo Romancero Nuevo, y este año probablemente se publicará el tercero, que es Desde la Orilla y la Memoria, que es un poemario especial. Quizás algún día tengamos oportunidad de hablar de él, ¿no? Sin decir muchas más cosas, pues os diré, como decía antes, que mi poesía es una poesía intimista. Prácticamente todos los poemas que he escrito, y por tanto los que vais a oír, son poemas autobiográficos, son poemas graves que hablan de algo fundamental. Amancio lo volvió a recordar ayer en su magnífico recital,
de ese sentimiento de la nostalgia que tiene el hombre ante la pérdida. Decía Machado en el año 1936 en su obra otros poemas, a guiomar lo siguiente, dice: y te miraré, mi corazón, se canta lo que se pierde con un papagayo verde que la liga en tu balcón. Y casi de forma mágica, 40 años después, una figura que no ha sido suficientemente valorada por nuestra literatura, Agustín García Calvo, también descubrí también tarde, y gracias a Mancio, se hace eco de ese poema y canta en su magnífico libro, Canciones y Soliloquios del año 1976, aquello que dice, y que nuestro homenajeado canta también: solo del añorado canta el hombre, solo de lo perdido, solo de la añoranza siempre de lo mismo. Bien, los poemas que escribo van en esa línea, en ese venero, en cantar, en la nostalgia, en el sentimiento de lo perdido, pero no son poemas tristes. Es que en esa distancia, en esa pérdida, en ese sentido de la lejanía y de la añoranza hay una verdad poética y hay una belleza. Y después, mi otra segunda seña de identidad, sin perder esta, es la poesía popular. Especialmente mi romancero es muy popular, por tanto también nos une a este lugar y a las palabras que me han precedido, porque es la poesía del pueblo, y muy especialmente la poesía del sur. Estos poemas no se entenderían sin haber oído muchas noches cantar al pueblo en los barrios, al pueblo desheredado, a los pobres, a los marginados de los pueblos, a nuestros mayores, a nuestros abuelos, a nuestras madres, a nuestros tíos, a nuestras tías, cantar de noche, contar historias de noche a brazos en las estrellas, contar las penas que pasaba el pueblo, todo el problema. Yo soy de Valverde del Camino de Huelva, toda aquella historia del extraperlo, del mercado con Portugal, de las persecuciones, de cantar. Yo me acuerdo mucho cantar tendiendo la ropa, esa copla. A mí esos ritmos se me han quedado dentro, ¿no? Y en el fondo salen aquí. Es una poesía muy del sur, como veréis, y va a tener ecos de mucha gente que conocéis. Bien, sin entrar más, sin incidir más en estos preámbulos, yo voy ahora a haceros una pequeña muestra. Voy a empezar primero recitando dos poemas de este primer poemario mío, Poemas de la Distancia, del año 2024. Voy a intentar hacer, he hecho una selección que habla de obras que tienen más o menos relación con nuestro homenajeado don Amancio, y que tienen que ver también con la tierra de Cádiz y con la tierra especialmente de Jerez. Voy a leer un primer poema que es muy emotivo para nosotros, que está dedicado a una poeta que se llamaba Isabel Escudero, que nos une, a la que nos une, a aquella memoria nos une una veneración como poeta y también como persona. Yo la conocí muy tarde, la conocí el día 7 de octubre de 2016, cuando, siendo yo decano, invitamos a Amancio Prada a que hiciera un homenaje en la Universidad de Sevilla a Agustín García Calvo, que fue catedrático entre nosotros, y le pusimos el nombre de un aula. Fue cuando yo primer gran contacto que tuve yo con Amancio. Él vino acompañado de Isabel Escudero, que fue su compañera, su amor, una mujer bellísima. Vino ya a Sevilla con una edad, yo no la conocía, pero tuve el placer de conocerla durante todo ese día del concierto, que compartí con ella muchas reflexiones, y vino, bueno, lo vais a ver, yo intento reflejar en este poema que lo escribí un poco después, al año siguiente, el 26 de marzo de 2017, cuando me enteré que había fallecido. Entonces, en ese momento yo me sentí muy movido a reflejar lo que yo vi en esa mujer, todo lo que venía detrás, toda esa artista que venía detrás, toda esa persona que a mí me impresionó. Se titula Tarde viniste a mí, y la dedicatoria es a la poeta Isabel Escudero, recientemente hija, en el recuerdo de una hermosa tarde sevillana. Dice el poema: tarde viniste a mí en calma y entregada, como bocana abierta de aquel río que rinde a las orillas de los años, en medio de sus húmedas nada. Tarde viniste, tarde, cargada de tus versos, con tus brazos de amante derrotados, con el lejano rumor de la serena, prendido en lo más hondo de tu aliento. Tarde viniste, tarde, a la tarde del sueño, cansada y extrañada y confundida, y poetisa y abuela y libertaria,
bajo el sol del otoño sevillano. Tarde, tarde viniste, y aquí nos encontramos en el cadalso gris de las ideas, en la fosa del hombre sin los hombres, en las átonas sílabas del tedio. Viniste aquella tarde bañada de folclore, cargada de razones y canciones, sin un dueño ni un nombre ni mayúsculas, solo tu voz prendida de alfileres. Eras puro desorden, desdén en aquella tarde, entrecortada voz, cabello desgreñado, atuendo de estudiante embarrigada, paso quedo, caudal seco tus ojos. Cantaba tu silencio, cantaba aquella tarde la descarnada voz de tus secretos, que nunca oyó gramática ni regla, ni léxico ni glosa domeñaron. Buscaste aquella tarde los ecos del maestro, sus últimas sentencias silenciadas que celaban los arcos y las piedras que otra tarde oyeron y guardaron. Sé que vendrás de nuevo, un mar en flor tus ojos, y me traerás de nuevo entre tus manos la fresca voz del pueblo que musita a golpe de verdades su fracaso. Sé que vendrás sin prisas y me traerás entonces, en víspera del sueño que nos sueña, la eterna juventud de tu palabra, la inmarcesible luz de tus verdades. Y te veré esa tarde del día menos pensado, cuando ya no haya versos ni canciones, ni palabras, ni dogmas, ni alfileres, ni formas, ni apariencias, ni dictados. Y tú y yo nos iremos libres tú y yo de todo, por caminos que nunca nos zafamos, por la oscura certeza de las sombras, en busca de ese umbral definitivo, donde habite la gracia por mandato. Gracias. Bueno, este libro, todo este poemario es un poemario de verso teóricamente libre, pero como veis, lo que me sale son la mayoría combinaciones de versos en decasílabos y hectasílabos, de los ritmos del cual yo no soy capaz de verme libre, de momento. Después, este segundo poema que os voy a recitar de este poemario es un poema que entra ya de lleno en la parte mollar de este acto, que es el homenaje a Amancio, con el que lo cerraremos. Y es un poema que yo le dediqué a él. Voy a recitar un par de poemas que le dediqué a él, que él conoce. Este concretamente es un poema que conmemora un momento mágico que hemos vivido con Amancio. La vida nos ha regalado últimamente compartir 5 recitales de Amancio en Granada. Y ya es casi como una costumbre. Después de esos encuentros en Granada surgen algunos versos. Este concretamente fue del segundo momento que compartimos con él en Granada. Él venía a Granada al Festival de la Guitarra y venía con un programa, venía siempre de la mano de Amancio Belpiene Federico. Y hay una especie de ménage à quatre, podemos decir, entre Granada, Federico, Amancio y yo. Y lo llevamos muy bien. En este día concreto, él venía con un programa espléndido que venía a cantar sonetos, canciones y gacelas de Federico García Lorca el 21 de julio de 2022. Entonces yo imaginaba, paseábamos por Granada por la mañana, mi mujer y yo, y andábamos, y siempre nos evoca el silencio de Granada buscando continuamente la voz de Federico. Fuimos a la huerta de San Vicente, no pudimos entrar, estaba cerrada, no oíamos la voz de Federico en ningún sitio, pero esa voz de Federico nos la devolvió la noche, por la boca y por la guitarra de Amancio Prada. Entonces es como si toda la ciudad de Granada se viera satisfecha, y nosotros mismos, porque había resucitado Federico, pero un Federico con tintes del Bierzo, con tintes galaicos, con tintes del norte, y especial, y bueno, esta es la magia de la performance, ¿no? Un Federico redimensionado en el arte de Amancio Prada. Se titula Luego volvió tu voz, y dice así: busqué tu voz callada, perdida entre los mirtos, oculta entre las flores y las ramas de los sauces que aún lloran tu partida, en una huerta muda y despojada, a la sombra de un tiempo que no vuelve y a la cola de un sueño que se acaba.
Busqué tu voz dormida, barrida por las horas, y nada respondieron las murallas, tan solo los silencios de los cármenes, la callada del cielo y de las auras, tan solo los silencios de la tarde por todas las esquinas de Granada. Luego volvió tu voz con las estrellas, volvió tu voz de abrasadora llama, tu voz honda y quebrada y seductora, atildada de miel compostelana, cuando todo el genil sonaba bulla y azar toda la vega de Granada. Luego volvió tu voz, volvió como un torrente, como lluvia de azar sobre las faldas de una sarica muda por tu ausencia, como verdad desnuda y aguzada que regurgita en todos los azares, en todas las acequias de la Alhambra. Volvió tu voz de niño, volvió desde las sombras de la noche sin tregua que te abraza. Volvió así a los cuernos de la luna, con la luna del Sil en tu garganta, con las olas que rompen en Muxía, orlando de jazmín tus sienes blancas. Volvió tu voz de huérfano, volvió desde los tiempos, como filo que hiere y embalsama. Volvió llena de luz y de misterio sobre el lecho de muerte de las alas, que enjugan esas lágrimas mecidas por el hilo de plata de la araña. Volvió tu voz de amante, volvió desde la niebla, volvió de las entrañas de las aguas, donde guardan los labios del ahogado el eco de sus últimas palabras, donde sus ojos cierran los recuerdos de los últimos ojos que miraron. Volvió tu voz de amigo, volvió desde la bruma, tu voz rendida y fiel de camarada, que irrumpió por los cielos enlutados como una llamarada de guirnaldas, como un rojo estallido de claveles que rasgó los silencios de Granada. Volvió luego tu voz desnuda desde las altas torres de la nada. Volvió sobre las plumas y los cuellos de palomas que gimen y que callan, engastada en anémonas y heridas, y el lecho de camelias que la guardan. Volvió luego tu voz mojada, empapada de aurora y de mañana, de dolor de los campos y los bosques que bostezan al soplo de las gaitas. Se alzó luego tu voz, a voz del Bierzo, por todas las esquinas de Granada. Vamos a pasar, si os parece, a este segundo poemario, nuevo, romancero nuevo, que como veis, ya el nombre evoca un homenaje a esta forma de pensar, de versificar, que es por antonomasia el verso de la lengua española, de la literatura española y castellana. Yo con ello quiero sumarme a toda esa lista de ilustres personas que me han precedido en homenajear el romance, que es el verso que vertebra toda la historia de nuestra literatura, como digo. Y yo me sumo aquí humildemente para poner mi granito de arena en este peaje que creo que debemos pagar todos aquellos que nos atrevemos a poner por escrito lo que en el corazón compartimos con todas las personas. Este romancero es, como decía antes, muy especial, muy del pueblo, es un poemario muy andaluz, a veces excesivamente traicionero porque no oculta las huellas de los poetas que me han precedido, especialmente las huellas de Federico, que son indudables y son además involuntarias, ¿no? Salen porque yo creo que como al propio Federico le sucedía, brotan de esas aguas subterráneas de la poesía andaluza en la que todos nos bañamos, consciente o inconscientemente. Es un poemario de 15 poemas que va creciendo. Yo ya he escrito algunos romances más y algún día se harán ediciones más amplias de este romancero. Voy a recitaros voy a empezar con una muestra de este número 11 de la página 56 del poemario, que tiene una historia, como tienen todos los poemas, y está, remite al primero de ellos, al segundo, que se llama Niño Francisco Manuel. Este niño Francisco Manuel fue alguien a que yo descubrimos, mi familia y yo, en la playa, el sitio donde habitualmente vamos, en el bar donde habitualmente vamos. Era un adolescente creo que tenía 14 años, tetrapléjico, era prácticamente vegetal,
vivía en una silla de rueda acompañando a su familia que regentaba ese bar y estaba siempre con ellos, y lo único que tenía era expresión en la boca, tenía siempre una expresión de gracia, de alegría, de vitalidad. Y me conmovió verlo como en sus limitaciones pues, expresaba ese agradecimiento a la vida en una familia que pasaba tragedias, había muerto recientemente su padre, lo criaba más que nada su abuela, y dejó en mí un pozo importante, de forma que abrió el primer poemario. Y hace 2 años, el 24 de agosto del año 2024, era un viernes, una tarde, a la huida de la tarde, se titula el poema A la huida de la tarde, y vi un gesto que a mí me sobrecogió. Vi a la familia en Éxodo ir desde el bar hasta la orilla del mar y depositar en las aguas un ramo de rosas blancas, que yo he pretendido que figure en la portada del libro. Y entonces entendí que es que cada año hacían esa ofrenda al mar por la muerte de su hijo, de su nieto en este caso, ¿no? Y esto era la 12ª vez que lo hacían, hacía 12 años después. A mí aquello me conmovió y escribí este romance A la huida de la tarde, y hace alusión a aquel primero que abre el libro. Y dice: al emocionado momento en el que la familia del niño Francisco Manuel arrojó al mar un ramillete de rosas blancas como homenaje conmemorativo del 12º aniversario de su temprana muerte. El romance dice: la luz dobra por los aires, fenece la mar en calma, y a la huida de la tarde, tarde muerta, tarde amarga, hay recuerdos que no mueren, recuerdos que nunca callan, que desencajan los tuétanos y retuercen las entrañas. A la huida de la tarde, tarde de memoria ciaga, manos de madre y de abuela siembran de rosas la playa. Sábado muerto de agosto, sol que se cubre la cara, marchitos besos de nácar sobre las aguas. Ramillete de quebrantos acuna la mar salada. Sobre el dorso de las olas, manojo de rosas blancas, amargo llanto de senos que aún sueñan con sus miradas, con sus ojos, con sus manos, con su sonrisa sin pausa. El corazón del océano devuelve espumas de plata, como lágrimas de padre herido de ausencia y falta. Recita en dechas de luto la arena del mar mojada, regada por el recuerdo de sus últimas palabras. A la huida de la tarde, manojo de rosas blancas, blancas como los luceros ardientes de la mañana, como su espíritu virgen y el virgen cielo del alba, naufragan bajo el embate del negro azul de las aguas. Se oye el eco de sus labios mar adentro, en la distancia. A lomos de una gaviota su voz nos llega quebrada. Sus ojos lloran dormidos los abrazos que le aguardan. Las manos que nunca llegan a acariciar sus espaldas. De pronto, bajo las rosas, bajo la sal laureada, se reflejan sus cabellos ensortijados de escamas. Se adivina su semblante, su dulce boca cerrada, el perfil de su persona huera de luz y de alma. De pronto, todo se aquieta. De pronto, silencio y calma. Una de sus manos yertas recoge una rosa blanca, blanca como su inocencia, como sus noches sin ansias, y la acerca a su mejilla, y la huele y la abraza. Se detienen los reflujos de la orilla acuchillada, se duerme el nervio del mar, se paralizan las jarcias de todas las barquichuelas de la Antilla y de Cartaya. Se ve Francisco Manuel rendido bajo las algas. Se ve Francisco Manuel sumergido bajo el agua, suerte de Ofelia sin Hamlet, coronado de guirnaldas, que emprende el último trecho de su paso hacia la nada, donde el océano y el cielo comparten sueños y estancias. Él se aleja hacia las sombras de la noche sin mañana, con canción de caracolas y compases de resaca. Ellos regresan al mundo del dolor y la nostalgia. 12 agostos sin sus besos, 12 estíos sin su gracia. A la huida de la tarde,
Cuando el sol ahoga su flama, despojos de rosas muertas vuelven a tierra calladas. Gracias. Bueno, vamos a seguir con este símil del océano, del mar. Casi todos, no todos, pero la mayoría de mis poemas nacen en la orilla del mar. Esto es una cosa mágica, ¿no? Una simbiosis entre el movimiento del mar y el ritmo de la poesía. Muchos poemas los he hecho en la orilla del mar. Ahora vamos a regalaros a vosotros un nuevo romance también que tiene que ver con el mar. Es un romance muy literario, como vais a ver, tiene los ecos muy claros, y es un romance de amor y de muerte. En el fondo, yo entiendo que el amor y la muerte están unidos, porque el amor en sí es un drama que tiene esa forma de exorcizar, ¿no? Igual que la muerte, son dos momentos definitivos. El otro día en un recital decía que es una pena todo aquel que pasa por la vida sin sentir el amor, sin enamorarse. Yo creo que a nadie le sucede eso. Todos tenemos muchos motivos de enamoramiento. Y el último será el encuentro definitivo con la muerte, que es otro amor que nos espera y que tenemos que empezar a entender, porque como todos los amores es exigente. Este habla del amor y la muerte y habla de una manera muy, muy literaria, y habla del mar, y es también un homenaje a Rafael Alberti. 100 años antes, porque es un romance concretamente del 8 de noviembre de 2024, 100 años antes, el joven Alberti había escrito en Marinero en tierra: si mi voz muriera en tierra, llevadla al nivel del mar y dejadla en la ribera. 100 años después, el mar, los ecos de Alberti, el movimiento, el sentido del amor y la muerte, me llevaron a escribir este poema que dedico a la persona que siempre va conmigo. La dedicatoria dice: a la que siempre estará llorando, a la que siempre estaré llorando desde mi última orilla, en el día de su cumpleaños, 8 de noviembre de 2024. Y en este caso yo, en lugar de hacerlo torpemente con mi voz, voy a darle ocasión a que mi querido Antonio González nos lo ejecute con su sabia voz y sus manos de guitarra. Cuando se apaguen mis soles y se agote mi cantar, llevadme a la mar serena y allí dejar de llorar. Llevadme a la mar serena, a la orilla de la mar, dejadme solo en la orilla donde pueda descansar. Cuando se duerman mis ojos para nunca despertar, que nadie vierta una lágrima, que nadie rompa mi paz. Llevadme junto a las aguas del mar, llevadme por las arenas que nadie puede contar. Cuando solo sea una sombra de la sombra de mi andar, llevadme pronto a la playa, solo con mi soledad, a esa playa donde fuimos los dos la envidia del mar, donde fundimos mil sueños que nadie puede soñar. Cuando mi cuerpo se cubra del negro tul de la edad, llevadme por los esteros, llevadme al azul del mar, dejadme con mi silencio
paz y calado de sal, dejadme al pie de las olas, donde pueda descansar. Llevadme por las colinas, vestidas de luz y cal, llevadme por los caminos que buscan dar a la mar, llevadme a lomos del viento que quiebra el cielo fugaz, en pos de las velas blancas que muere por abrazar. Allí vendrán las estrellas, allí conmigo estarán los luceros de la noche, hiriendo de fuego el mar. Allí vendrán caracolas que me vendrán a arrullar, con sus arrullos de siglos aguardando mi llegar. Que nadie sienta el cuchillo de mi ausencia lacerar su corazón sin consuelo por mi adiós sin vuelta atrás. Que nadie me llore nunca cuando me vea marchar y me vaya mar adentro para no volver jamás. Porque me iré como amante seguro de tu verdad, adivinando tus ojos, bañarme de tu mirar. Porque me iré por las aguas, por las corrientes del mar. Porque me iré una noche preñada de eternidad. Cuando mis ojos se nublen, cegados de oscuridad, llevadme a la mar en calma, a los brazos de la mar. Llevadme a la mar serena, a los azules del mar, donde al susurro del agua pueda por fin descansar. Llevadme a la mar serena, llevadme al borde del mar, para que pueda marcharme y ya nunca regresar, para que sienta a lo lejos, lejos de tu luz astral, que tú me sientes muy cerca, solo contigo sin más. Llevadme a la mar serena, a la orilla de la mar, dejadme solo a tu lado, solo en el azul del mar, dejadme para que pueda por fin solo descansar. Bueno, pues nada, no sé. Podéis imaginaros la emoción que se siente cuando uno escribe algo y Constata que eso emociona a otras personas. Y esa emoción es redimensionada cuando la emoción de esa segunda persona vuelve al autor. Es tan enriquecida como acabamos de comprobar ahora. Yo estoy muy agradecido porque todo esto además ha sido fortuito, ha sido, bueno, las cosas como las cosas de la vida, ¿no? Antonio me dijo, oye, me gustan mucho. Bueno, primero me reprendió porque no empecé a escribir antes. Entonces yo le hablé de aquello de la vergüenza, de que los poetas que escriben son los más sinvergüenzas, ¿no? Y yo fui muy pudoroso durante muchos años, ¿no? Ahora prometo ser bastante desvergonzado hasta que la edad me lo permita. Y me dijo, le estoy poniendo música a tus romances. Y me regaló hace unos días esta maravilla, ¿no? Hay otro amigo, pintor, que también está haciendo láminas y pintor importante de los romances. Por tanto, es un placer inmenso poder comprobar que el verso, una vez que sale,
del corazón de quien los pone juntos, ya es el verso del pueblo y ya es indomable y tiene vida propia. Eso es así. Voy a continuar, si puedo, con otro romance que tiene mucho que ver también con este romancero, que está muy ligado a la figura del toro. Lo veis ahí en la propia portada del libro. Del toro verás, porque también vivimos en una época en la que estamos acosados por proselitismos a favor, proselitismos en contra. Esto habla del toro como un motivo poético, sin estridencias, de una manera natural, defendiendo fundamentalmente la nobleza del animal, la nobleza del toro. El toro está muy unido a mi familia, por razones no vienen al caso. Y entronca muy bien, porque este romance se titula Romance tebano y nos habla de la muerte en intimidad de dos toros bravos en medio de la noche, ¿no? Dos toros que yo conocía desde que nacieron, prácticamente lo veía, no a diario, pero muy frecuentemente, dos toros que eran además familia entre sí, y que tuvieron la desgracia o la suerte de no verse despojados de su intimidad hasta la eternidad. Cuando fueron llevados al sitio donde al día siguiente iban a formar parte de una corrida, en el reconocimiento anterior, cuando se soltó el primero para que fuera reconocido y se quedó emplazado, era una plaza de tienta en el campo, en medio de la soledad, de la sierra, del entorno del río Guadalmena, de la sierra de Segura, en Jaén, tierra de toro. Al soltar el segundo, su primo hermano, el uno y el otro arremetieron con toda su fuerza en contra recíproca y los dos murieron en la arena y en la soledad de esos campos. Por tanto, la vida les privó de sus sueños de haberse visto en grandes plazas, junto a grandes toreros, pero ellos nos regalaron lo que es la grandeza del toro que muere, demostrando su honor y su raza y su bravura en la intimidad de los campos y la intimidad, podemos decir, de la familia. A mí además me sonó al romance, al mito tebano. Entonces se llama así porque yo vi en ellos una premonición de las figuras de Polinices y Eteocles, que como bien sabéis murieron de recíproca mano, los dos hermanos de Antígona, uno defendiendo la ciudad de Tebas, por tanto como héroe, y otro como villano atacándola con un ejército enemigo. Y se creó aquel problema que es el problema que defiende Antígona, que es condenada a muerte por defender que antes que amigos y enemigos son los dos héroes porque han nacido del mismo vientre y son hermanos. Algo parecido les ocurre a estos dos animales que yo les canto del modo que voy a leeros. Dice: al emocionado recuerdo de los toros, además, fijaos que se llamaban embustero y mentiroso, y eran dos ironías de la historia, porque fueron dos animales que demostraron su verdad sin ningún halago, sin la búsqueda ninguna del aplauso, como realmente lo hacen los héroes. Dice: al emocionado recuerdo de los toros, embustero y mentiroso, que como Polinices y Eteocles entregaron sus vidas uno frente a otro en la soledad de los campos del Guadalmena. El romance dice: la noche de los campillos trenza desgarros de estrellas, al revivir vuestros ojos profundos como cavernas, zafiros donde anidaban en sueños de lentejuelas, bajo un cielo del Andévalo barrido por 100 muletas. Embustero y mentiroso, primos hermanos de siestas, al arrullo del carrasco y al almizcle de las huertas. Lloran los llanos de Tarsis en la distancia postrera, el silencio de unas madres que rumian vuestras ausencias, que encajan mudas los dardos de vuestras últimas huellas y el eco de vuestras ansias de timbales y de arena. Embustero y mentiroso, nombres de falsas esencias, negro raudal de verdades que arrasaba las dehesas. Nacisteis de nuestros vientres, del caudal de nuestras venas, de lo más hondo del pozo donde emana la tristeza. Nacisteis de las entrañas de la muerte y de la pena, de los silos más profundos de la pasión de esta tierra. Embustero y mentiroso, surtidores de nobleza, ¿dónde yacen vuestros sueños dormidos bajo la sierra? Crecisteis como titanes, como gigantes de piedra,
negro vendaval de raza, vuestro ardor de forja lenta, y vuestros pechos henchidos, negro caudal de fijeza, vuestros riñones astillas en el corazón de Huelva. Embustero y mentiroso, decidme dónde se acuestan, dónde duermen vuestros sueños cegados bajo las peñas. Nadie enfrontiló las sombras de vuestras lunas funestas, nadie perfiló los muslos al hilo de vuestras flechas, no hubo cintura ni pecho que arrostraran vuestra entrega, ni garganta retadora, ni firma de mano izquierda. Embustero y mentiroso, reyes de Sierra Morena, ¿quién trituró vuestros sueños de colosos de la fiesta? Bastó una arena sin rayas, con rumor de Guadalmena, en una tarde de otoño sin clarines ni banderas, uno solo, frente al otro, galope raudo de espuelas, Polinice 7 ocles bajo las torres de Tebas. Embustero y mentiroso, negros volcanes de fuerza, ¿dónde quedan vuestros sueños de agostos de rampa y feria? Choque de estrellas fugaces, beso de lunas certeras, abrazo de muerte brava hermanada con grandeza. Luego silencio en los campos, sol derretido de cera, 2 negras nubes de noche posadas sobre la arena. Embustero y mentiroso, forjados a forja lenta, a la sombra del manano, a base de ilusión ciega. Perpetua noche de duelo, cerradas todas las puertas, roncos mugidos del viento que gime por las cancelas. El alba os halló dormidos en lechos de gloria eterna, Polinice 7 ocles al albor del Guadalmena. Embustero y mentiroso, hoces de ciega certera, Polinice 7 ocles, hermanos sobre la tierra. Este poema es un poema, un clásico, lo recito siempre, hay muchos ya que lo conocéis. Aquí no lo recité la otra vez que vine, pero lo hago en muchos sitios. También es un poema muy granadino, muy lorquiano. Es otro Ilván que une las vidas nuestras y la de Este concretamente es un romance de agosto de 2021, porque a final de julio de ese año coincidimos la primera vez en un hospital que Amancio hizo a Federico en su Granada, y fue un momento mágico que recordamos cada vez que estamos allí, porque en la azotea de la acera del Tajo, a la caída de la tarde, imaginaos la tarde de julio cayendo en Granada, y nosotros viendo, hablando del arte, de la poesía, del recital del día siguiente, compartiendo momentos mágicos con nosotros. Había también, éramos 5 en esta mesa, estaba también un compañero nuestro de la prensa de Granada, y yo veía cómo iba cayendo la tarde caía, la luz caía, Granada iba pasando de tonalidades desde el azul luminoso de julio al ocre de la tarde, al color aceituna, a la negritud de la noche, las luces encendidas, las estrellas sobre la lámpara al fondo. Y yo vi que en aquel momento detrás estaba también el mito conocido de Penélope. Vi a Granada como una novia que esperaba infructuosamente a su amado que nunca llegaba, del que estábamos hablando. Su amado era Federico y Granada lo esperaba de forma impaciente, de forma inútil. Y toda la geografía de Granada le hacía homenaje. El romance es un romance corto, se llama y la novia era Granada, y está dedicado a nuestro querido Amancio, aquí presente. Amancio Prada, voz de todos los sueños. Como antes yo voy a privaros de la voz de quien nos habla, y le vamos a dar de nuevo la oportunidad de que nos lo regale hecho canción, Antonio González. La novia entraba en la alcoba y se acaba
y la novia era Granada. Todos la vimos cambiarse de monte a la fría plata, de plata verde aceituna, de aceituna negra cava, repleta de 100 luceros que brillan como esmeralda. Tú la mirabas de frente desde las altas ventanas, como se mira una novia, y la novia era Granada. Las luces de Borrachí que guiñan desde las faldas de una sierra que bosteza al arrullo de las aguas. Tú le mirabas tus ojos y ella tus ojos te daba. Éramos 5 a la mesa y a los 5 nos besaba con labios de novia esquiva, y era la novia Granada. Por sus plazas, por sus torres, por la piel de sus murallas, nos arrastraron sus manos, nos vendieron su romanza. Nos envolvió por los aires el clamor de sus campanas. Suspiros de alfaicí caen como hijos de alpaca, como lágrimas de novia, y era la novia Granada. Quejigos por el riadejo, por el barro y el amarga, por el naciente ventisca, por el sacro monte Palmas, palmas de viento sombrío, por el hielo de su sábana. Y Granada era la novia, Granada, novia sola, novia muerta, novia sin novio ni alhajas, novia que espera los brazos que le robó la mañana. Y una frente y unas sienes que a besos de plomo y rabia goza el barranco de vida, el techo olvido y calma. Era Granada la novia, era la novia Granada. Muchas gracias, Antonio. Bueno, es un poema, es una versión que a mí me emociona mucho, supongo que a vosotros habrá sucedido lo mismo, ¿no? No quiero insistir en lo que antes dije, pero en este caso de forma muy especial. Voy a ir concluyendo ya el recital, voy a dejar un romance que quiero dejarlo para el final, y ahora, si me lo permitís, voy a leer un par de cosas inéditas, inéditas. En el caso del poema inédito que os quiero leer, se titula En la noche de julio, y es el último homenaje y
y ya el cierre de mi homenaje personal a Amancio. Amancio este año estuvo en La Vega de Granada cantando, en La Vega, en Íllora, en una noche también de julio espectacular. Fue para mí uno de los más emocionantes recitales que le oí a Amancio, del que disfruté, porque venía a un sitio muy emblemático que era La Vega de Granada, que era tan de Federico, donde el primer Federico descubre su romance con la poesía, con esos primeros incestos debajo de los sauces, con esos primeros arroyos, con esa primera fuente que gurgitan por toda su poesía. Y a esa vega vino esa noche de julio Amancio a traer también toda su historia. Vino él, como sabéis que suele hacer, como hizo ayer aquí en Jerez, contando toda su historia, cantando y contando, porque se lo digo muchas veces, es el mejor que canta y el mejor que cuenta. Y esas cosas que cuenta son también patrimonio de todos nosotros. Y allí lo hizo de una manera muy especial, trajo su historia de su infancia en el Bierzo, sus conocidos, su estancia en París, todos los avatares que lo han convertido en lo que es hoy, que es un símbolo de la cultura española y de la literatura española. A mí me emocionó mucho aquella tarde y recordaba cómo se le hacía ese homenaje a Federico sin nombrarlos y en nombre de todos los poetas, porque pasaron por allí. Dice: la noche de julio, recuerdo del inolvidable concierto de Amancio Prada en Íllora, el 25 de julio de 2025, siempre con Federico en la memoria. Y dice el poema: era un viernes herido, el sol dormía, todo era ocaso y fuego derretido, y emoción y susurro, y presagio de acordes y tonadas, y hondo rumor de arpegios en la noche de julio. Era la vega un lecho de promesas, el cielo echó el cerrojo de su hoguera, y vistió de negro hechizo toda la larga sombra de tu canto. Los pájaros murieron en la noche de julio. Irrumpiste de pronto como el viento, seguro de tus dedos y tus labios, sin más armas que el tiempo, que tus años vividos entre anhelos, sin más que tu recuerdo en la noche de julio. Quebró raudo el sosiego de los campos, el filo de tu voz como cuchillo. Callaron los arroyos, callaron los sollozos de los álamos que siempre fueron suyos en otras noches de julio. Vino contigo el eco de tus pasos, la huella de la huella en tu palabra. De todos los que fueron, de todos los que duermen en tus sueños, vino París contigo en la noche de julio. Y la vega sintió bajo la tierra que la muerte no pudo contra el verso, que no pudo el olvido, ni el desprecio, ni el odio, ni la ira, contra tu voz desnuda en la noche de julio. Y el genil, y los chopos, y los patios, y las fuentes dormidas y las charcas, que siempre fueron suyas, despertaron del lecho del silencio al eco de tus manos en la noche de julio. Y en la noche de julio vio la luna, esa luna que siempre fuera suya, llorar frente a tus ojos. Y vi que tú le hablabas en la noche, desde ese mismo suelo que fue suyo tantas noches de julio. Y sentí su mirada descendida, fundida en tu mirada sin destino, esa noche de julio. Voy a leeros ahora otro poema inédito, que es muy gaditano, un poema compuesto en julio también del año 2024, en la orilla de la Victoria, aquí en Cádiz, en la tierra que hoy nos acoge. Y es un poema de verso largo, de verso alejandrino, que hablan de dos amantes muy marcados, muy claros por este yo y el tú poético, que hablan frente a una orilla del mar infinito que abre las puertas del fin del mundo, como es el mar de Cádiz, y hablan con miradas de sus historias, de sus anhelos, de su sufrimiento, de su fracaso, junto a la mirada de sus nietos. Entonces es un momento poético que dice así, se titula En la orilla, era la orilla larga, dice: tarde de verano junto a nuestros nietos frente a la mar de Cádiz. Era la orilla larga, inmensamente larga, y la mar era inmensa de azules y de brisas. El sol doraba el dorso bruñido del océano,
de ese océano infinito que guardaba las sombras. Yo sé que me mirabas entre las multitudes y seguías en mi rostro los besos de los años. Y recuerdo que a veces volvías tus ojos negros hacia el tul de las aguas que cerraban el orbe, y que a veces te ibas tras los pasos oscuros de ese sol que trazaba su camino sin vuelta, rumbo a la ciega ausencia de tierras y de todo. Y que luego mirabas otra vez, sin decirlo, mi perfil de perdido, de absorto en mis fracasos. Y yo reconocía en tu mirada ausente los últimos destellos fugaces de esos ojos que otra tarde lejana me hirieran como dardos. En la arena se abrían las fúlgidas corolas de los recién llegados renuevos de la vida, como 3 amapolas que estallaban a besos sobre el trigo agostado de mi muerte y la tuya. Tú los mirabas fijas, bebías de sus aguas como beben las flores exhaustas del desierto. Yo te miraba verlos y regresaba, libre, a la memoria limpia de los primeros días, cuando todo era sueño de tardes de sonrisa y de mañanas nuevas con cielos sin nublados. Era la orilla larga, inmensamente larga, y la mar desplegaba su alfombra de misterio, herida por el hierro afilado de la duda. Y el sol doblaba lento, derrotado, sin nervio, y bañaba sus crines de bronce aletargado en las orlas del agua taciturna y sombría. Y unimos nuestros ojos en la tarde del tiempo, y volvimos a unirnos al abrigo del mundo, y soñamos de nuevo nuevas tardes de risas, y otras nuevas mañanas de luces y misterios. Y miramos de nuevo los dos a aquella arena que atesoraba cofres de anhelos y promesas. Y volvimos de nuevo los dos a ese recuerdo de las horas felices, de las primeras horas, esas que nos tuvieron, que una vez nos tuvieron y han de volver, ¿acaso? No tenía, pero me vais a permitir que lea este último tercer poema inédito, que es un poema de geografía. A mí la geografía siempre me interesa y creo que también un poco por deformación profesional. Pero este es un poema más breve, con versos más cortos, que es de poesía amorosa, de geografía erótica. Es un canto a la geografía de la mujer amada, del amante, que un tiempo deslumbrara tus incertezas, pero que después con el tiempo sigue apasionando, sigue llamando en ese horizonte geográfico que nunca envejece, que nunca se marchita y que sigue siendo cada vez más inmenso y más hermoso. Dice, a todos los viajeros, los viejos amantes, que ya no necesitan mapas ni señales. Y dice el poemilla así: fui viajero una vez de tus entrañas, de tus dunas desiertas, de tus playas, de tus calas hendidas, de tus suaves colinas, de tus valles bañados de pasiones. Fui viajero una vez, recorrí temeroso tus oasis, tus altas cordilleras, sin huella todavía de mis manos, las tentadoras crestas de las últimas sierras de tus predios. Fui viajero una vez, otra vez fui viajero. Ahora vuelvo a tus valles y a tus desfiladeros, y vuelvo a regar de pasos tus caminos, a recorrer sin ansias las rutas que me llevan a todos tus collados. Ahora vuelvo a ser náufrago en tus ríos, vigía en tus oteros, centinela en tus bosques transitados, donde una vez perdiera todo el norte y el sur, todos mis cielos. Fui viajero una vez, otra vez, hace tiempo. Regreso habituado a tus senderos, a tus vastas praderas timbradas por mis hierros. Retorno a tus volcanes sofocados, a las lúgubres sombras de tus lomas baldías, y ya nada me aturde ni sorprende, nada frena mi sangre ni congela mi aliento, nada nubla de noche los tétricos rincones de mis miedos. Fui viajero una vez, otra vez, no me acuerdo. Ya nada me fascina porque míos son tus campos, conozco tus confines y señales como mis propios años, y me devuelve el eco de mis besos, cada palmo medido de tu cuerpo. Lleva tu piel tatuadas todas mis andaduras por tus dulces esteros y sembrados. Me palpo en tus orillas, me oigo en cada fuente de tus huertos. Fui viajero una vez, otra vez, lo confieso.
Gracias. Y ya, con esto no cansaros más, me he permitido dejar para el final este romance, este último, el romance número 3, se titula Romance de la Luna Negra, que es muy jerezano, es muy de Jerez, ¿no? Es uno de los lazos que atan a mi vida con esta ciudad, por muchas cosas, por muchas razones, pero especialmente por este acontecimiento que narra el romance. El romance, como sabéis, necesita una historia que contar, desde la Edad Media, desde que nace. En este caso, narra una historia iniciática en nuestra vida, que es la muerte de nuestra madre aquí en Jerez. Mi madre, que fue una mujer muy especial, como todas las madres, a la que tenemos tanto, no solo el cuerpo, sino el alma, la esencia, la forma de ver la vida, incluso los errores, se los debemos también a las madres, fundamentalmente. Mi madre murió en Jerez, murió lejos de su tierra. Mi madre era una mujer muy torera, y yo creo que eso fue un guiño de la historia que le permitió morir en la tierra del toro, en la tierra donde lo que ella tanto amaba tiene su mayor significación. Murió a las 7 de la mañana al son de las campanas, y tenéis que imaginar la habitación. Ya no dejaron la habitación para ella, solo la familia, y ella en los últimos momentos, ella decía que no se iba a morir, y que, bueno, ¿por qué estáis aquí? Pues yo me siento muy bien todavía, ¿no? Entonces ese último día fue como un momento iniciático para nuestra vida de toda nuestra familia, verla morir valiente en medio de su vida, cogiendo su vida en peso, yéndose a las 7 de la mañana con la mano de sus 5 hijos encima, como 5 regalos, y en medio de esa geografía tan española, tan taurina, que ella había amado tanto. Entonces yo imagino toda la geografía de Cádiz, especialmente toda la geografía de la ciudad de Jerez, llorando el luto por la pérdida de una de las suyas. Dice el romance. Dice la dedicatoria: a mi madre torera que nos dejó en Jerez al rayar el alba y se fue al rumor de los eternos mugidos del campo bravo de los cielos. Bueno, vamos a ver si soy capaz de leer. Negra luna, luna negra sobre el plomo de la janda, bostezos de negra muerte en aurora gaditana, sobre lomas albarizas, muerte de acero de espada, que desuña entre jirones los dedos rosas del alba, cuando los finos en flor sudan en lechos de tabla, y las yeguas de los monjes mesan sus crines de nácar. Negra luna, luna negra, negra muerte, muerte rauda. Sobre las peñas de Ubrique, negros crespones de napa, negro tul en Gibalbín, seda negra en Doña Blanca, hilos de vida que trepan las regias piedras de asta, para asesinar los sueños de 7 añojos veraguas y hacer añicos sus ansias de las muñecas de Paula. Luna negra, luna muerta sobre las colinas calmas. Las 7 suenan en punto a son de 7 navajas, y en del negro de la noche, hoja asesina de daga, con filos de aliento huido del brocal de tus entrañas, hálito muerto que yerra entre cepas y retamas, y acompasan a mugidos 7 vista hermosas gachas. Negra luna en San Miguel, negra muerte, negra nada, vientre de madre que encaja 7 hachazos de campana, sobre el vientre 5 lirios vierten esencia de lágrimas, sobre tus senos baldíos se desmayan 5 palmas, cierran tus ojos a besos 5 rosas marchitadas, 5 crisantemos rotos sobre los pies de tu cama. Baja por el Guadalete, negra luna, luna aciaga, negra muerte que presagia, negro rumor de mañana, y sobre tu pecho negro, negro corazón sin pausa, que se encara con la muerte, muerte de madre con casta, muerte de boca de riego, muerte de coquilla brava. Las torres de Medina doblan a doble tonada. Luna negra, negra luna, telón negro en Villa Marta. Ay, Jerez de la frontera, Jerez de los pura raza, de los señoritos guapos y los gitanos con plata, que hoy truecas tus bulerías por seguidillas amargas, que truecas hoy palominos por enlutadas garnachas.
Jerez de los toros nobles, Jerez de las 100 vacadas. Negro bordón en Santiago, luna muerta, muerte, nada. Ay, qué huérfanas que dejas, Jerez, a sus 5 gracias. Jerez, habías de ser tú, el ladrón de su mirada, la de la madre más madre, la serrana más serrana, la torera más torera que han parido las Españas. Jerez, habías de ser tú, el cofre de sus alhajas, tablado de tablas negras, bajo luna asesinada. Cerca de Guadalcacín, cuando las tardes se apagan, se oyen las palmas de azufre, los olés de Cortegana, los clamores de Valverde, las risas de Aroche claras, que buscan por las dehesas sus blancas manos de escarcha, su boca de marfil muerto, que buscan sin encontrarlas. Luna negra, luna muerta, sobre el añil de la janda. Gracias. Muchas gracias. Este es lo que tenía preparado para ofrecer. Muchísimas gracias. Muchas gracias.